Play and mix from Terres del Ebre to the world. This is the reason we was born. Rock, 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 rock on it. We gotta keep on rising. This is the reason we was born. Rock, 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 rock on it. We gotta keep on rising. We gotta keep on rising. Rock, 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 rock on it. This is the reason we was born.
Esto va por ti, Miriam. Feliz cumpleaños. Sí que sí, muy buenos días, Factory.
Ahora sí que sí, como siempre, intentando sorprender con versiones especiales como esto. Muy buenos días, Sound Factory. La magia es Sound Factory. There once was a time when I relied on you, a feeling of faith, too good to be true. Now I realize I've seen deception before. My faith in you has been betrayed. I can't take no more. I'm searching for the Sin duda aquí tienes otro de los discos que han marcado nuestras mañanas aquí en Sound Factory. Muy buenos días. Ahora sí que sí quiero ver a toda esa gente del cuadrado arriba. Y como no, feliz cumpleaños, Jonathan y Román. Esto va por vosotros. Ahora sí, toda esa gente arriba. Muy buenos días.
Ahora sí que sí, muy buenos días. Will not change the way I feel for you. Party people in the place to be. All you listeners, don't you know the time has come for you and me to understand the upcoming switch? So let us all wish the Holly Digit will start a new era for the next 1,000 years. Let it switch for the good, not for the worse, cause it takes more than you or me to save everybody. Raise number 1, heading for number 2. I know and you know what to do. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready? Ahora sí que sí, esto pasará a la historia. No olvides, solo lo vas a escuchar aquí. Y después de aquí no lo vamos a escuchar en ningún sitio. Va por vosotros. De todo el equipo Sound Factory, muy buenos días. Recuerda, la próxima semana cierre.
sí quiero ver todas esas manos bien arriba. Vamos, Factory. Esta es la última. Muy buenos días. ¡Arriba! Bueno, pues sin duda momentos como estos no los vamos a olvidar nunca. Gracias a vosotros. Sois de puta madre. Un saludo de todo el equipo Factory, como no de un servidor Alfredo Pareja. Gracias de verdad. Hasta siempre. Muy buenos días Factory. Por última vez. Recuerda, la semana que viene volvemos. Bueno, pues llevamos presentándolo ya 2 semanas. Esto que escuchas es una apuesta personal como disco de cierre. Va por vosotros, a ver qué tal. Muy buenos días, arriba Factory. We're gonna make it through the night. Gonna make the break of day. Gonna make the break of day. Into the morning light, horizons all the way.
Sound Factory. It's gonna be alright, gonna make the break of day into the morning light, horizons on the way. Ahora sí que sí. De esta forma, muchísimas gracias Factory. Y muy buenos días. Hasta siempre. No lo olvides, Pedro, esto es un tema que te dedica Chiquitín, va por ti. Muy buenos días.